Ӕрыгон ӕмӕ ӕвзыгъд футболисттӕн Камбилеевкӕйы нӕй хъӕугӕ уавӕртӕ спортӕй архайынӕн. Афтӕмӕй та сӕ хӕрзиуджытӕ сты дзӕвгар. Ӕрӕджы та рамбылдтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы кубок. Цы уавӕрты тренировкӕ кӕнынц, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ. Я хочу стать ну, футболистом хочу стать. Любой хочет стать. Хъазтыл сӕ алчидӕр у ӕнувыд. Се ппӕт дӕр тырнынц зындгонд футболисттӕ суӕвынмӕ. Кӕрӕдзимӕ кӕсгӕйӕ сӕхиуыл кусынц. Камбилеевкӕйы командӕйы курдиатджын футболисттӕй иу у Тасойты Таймураз. Зымӕджы тренеры амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ ацыд ӕркаст футболы академи «Алани-мӕ». Ныр йӕхи цӕттӕ кӕны тренировкӕтӕм. Ты говорил, что здесь тебе нравится больше. Да. А почему? Я здесь живу, и здесь я научился играть вообще в футбол. Если бы не здесь, я бы вообще не играл в футбол. Ам ис дыууын цыппар спортсмены. Хуыгаты Гурамы удуӕлдай куысты фӕрцы сабитӕ спорт бауарзынц. Хуыгаты Гурам раздӕр ахуыр кодта «Спартак-ы» базӕйы. Уый фӕстӕ куыста физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй Камбилеевкӕйы. Ныр сӕ хъӕуы командӕйы нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Хӕрзиуджыты голлаг дӕр уӕдӕ афтӕ. Сколько одаренных детей у нас, сколько, мне их жалко было. Я их начал потихоньку собирать, и я вот смотрю, район обыгрываем, и вот республику обыграли среди сельских команд, и вот тогда и наплыв детей пошло к нам. Ӕрыгон спортсментӕ ӕрвылбон кусынц сӕ арӕхстдзинадыл. Скъолайы фӕстӕ футболон фӕзмӕ. Тренировкӕ фӕкӕнынц дыууӕ сахаты мӕрдӕг. Хуыцаубонты та ӕмбӕлынц дзӕуджыхъӕуккаг командӕты Юность, Барс ӕмӕ Спартакимӕ. Он для меня на тренировках как папа. Уӕлахизмӕ фӕндаг ӕнцон нӕу. Алы хъомылгӕнинаджы зӕрдӕмӕ хъӕуы раст ныхӕстӕ ссарын, кӕм бацамонын, кӕм хъазӕн ныхасӕй ныфс раттын. Уый руаджы сывӕллӕттӕ сӕ курдиат раргом кӕнынц. Иу аз дӕр нӕ уыд, цӕмӕй ӕвзонг футболисттӕ ма суой республикон, уӕрӕсеон кӕнӕ ӕппӕтадӕмон ерысты призертӕ. На республике выиграли вот этот кубок и вот этот. Потом нам дали путевку вот в Анапу бесплатно. И мы выиграли там вот этот кубок. И вот этот кубок, кожаный мяч выиграли. Ӕрӕджы ацы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы кубок рамбулыны турнир бынӕттон командӕ се ппӕтыл дӕр фӕуӕлахиз. Архайдтой та 2000 ӕмӕ ӕрдӕг адӕймаджы. Уӕд кӕронбӕттӕн пенальти бакъуырдта Тасойты Таймураз. Кубоккӕй уӕлдай сын балӕвар кодтой экипировкӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Купили все костюмы, вещи, бутсы, вот. И все, деньги закончились. Купил себе на плавание принадлежности, принадлежности, купил себе бутсы и маме дал 2000. Испанимӕ дӕр бахӕццӕ сты. Ӕппӕтадӕмон турниры хуыздӕрыл суӕвыныл тох кодтой 40 къорды Итали, Испани, Таиланд, Великобритани, Чили. Ӕрдӕгкӕронбӕттӕн фӕхӕрд сты бразилиӕгтӕн. Бацахстой цыппӕрӕм бынат. Все 40 команд в одно время начинали. Все, вы можете представить, 40 команд в одно время. Вот поля друг за другом вот так стояли. Все 40 команд в одно время начинали, в одно время заканчивали. Вот это сразу бросило. Вот действительно, вот, я не знаю, столько полей там, сколько детей там. Диссагӕн дзуринаг, ахӕм ӕнтыстытӕ Камбилеевкӕйы лӕппутӕн сӕ къухы куыд ӕфты, уый. Куыд базыдтам, афтӕмӕй футболисттӕн нӕй сӕхи фӕз хъазынӕн. Ахуыртӕ фӕцӕуынц фыццӕгӕм скъолайы кӕрты. Грубо говоря, это огород. Поле вот изгибы какие-то, кочки какие-то, в дождь там опасно заниматься. У меня были случаи такие, глинистые. Два раза мне ногу ломали, руку ломали. Тренировкӕтӕ дарддӕр дӕр цӕудзысты. Базӕ ахӕсдзысты Октябрьскӕйы хъӕуы дыккӕгӕм спортивон скъоламӕ. Сӕхи фӕз банывыл кӕныны тыххӕй дӕр дзурынц ӕппыныдзух. Сколько раз мы обращались и письма писали, на имя депутатов писали, на имя главу республики. Вот сейчас Кубок главы республики, я сам обращался к главе республики, он что-то пообещал, но конкретного ничего не сказал. Здесь вот в Камбилевке такие дети, да, вот, мне их иногда жалко бывает. Они деньги собирают, деньги, идут, нанимают поле, в аренду берут, и они там играют. Удӕнцойы бӕстӕм тагъддӕр райсдзынӕ травмӕ, уый тыххӕй хи хъарутӕй хаццоны райстой фӕзуат. Ӕнӕхъӕугӕ уӕззау тренировкӕтӕн бынат нӕй, фылдӕр ргом техникӕ ӕмӕ физикон цӕттӕдзинадмӕ. Ӕрмӕст дысфӕлдӕхтӕй кусгӕйӕ ӕмӕ спорт уарзынӕй ис чемпион суӕвын. Уыцы хъуыдыйыл хӕст у тренер Хуыгаты Гурам. Дыууын азмӕ йӕ нӕ фӕсайдта. Брытъиаты Феликс, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.